Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekarigori lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi bwigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Werere bya mwanjo omo rigarali ritukaliga alia harero lia chuma ine na omo tienyi ogosichitariki chire chitariki 15 na mocho motienyi okianda omwaka nubwechiri bubere na 25 ekene kionga chinsa ibira senchira yoboikira nuncheni ngongoro kwaro ni ototo nyaingiri nditangani kima aya negatiel na kwaleganiri ase magaroba ya lero. Ni jambo ambalo alileti furaha sana kuona maisha na sana sana ya watu ambao ni wachanga zaidi yakipotea kupitia kwa mikono ya watu wengine. Ebikore byo boiti no gusirwa kwa magima bibyarakanire komenta kana sama tukabwengiga kugikirigwa bororo mono. Odanga wana gavana. Tokonyo tuagajira saye kera obole motarinza obole momento to kujari kuchigoro abonchereri kurwase chiro ya Kiombu kote babuna ni go babwatali bagalisa ine ese farachi kwagachirwa echiro chiketa yare kiagure uchensemeyemo abana nabo bari malia nabo igo nande chingoro chiro echingiti chikoleteki chiro time chikorelekana chigosoka karumo basunyare ko bagokoba Ibirasi bya ECDS skuru ya Nyantaro nigo byaragirwe koba ase birengo bire ebibimono.
Korwa sensemo yebimanyerero nigo tokubwateranera Wilson Makori ebrasi BICD ase skuru yo boroso Nyantaro ime ye ward ya Gesima ebunge Kitutu Masabe county ya Nyamira nigo byaserekire na gose nigo byasiekiru na nigo byaragirwe bitaliko chikoba bikogendera gutumekwa yemagiga eyoko lingoligwa nabo igokuraligwa huna tibiri ase birengo biri bwenderete na nigo byabeire bitali ebiya kubwa mono asobo chenu bwaborokigwa abu barabana bake abagosoma ase skuru yo omurikito Daniel Ontiri nigatarira skuru yo nogotwarira ni robot rokobwati amasomo asaborokigwa baiga b'emyaka emeke nigo agendire gutwara magwa na nigo wangoiga barachi gukwemyoyo kubwatekana no kubabobe kwebirasi byabo bagosomera egento kiagosira abange chinyasi chiae nigo chiaomokire na inse nigo bire binyu bitabwati no nyine blackboard ase bagosomera nense meiga nigo erase kenanta kuirira amache gotere magesieri kwali bagali echiumbu n'echingiti komenyarero gese twanste skuru eyo abayibori abana bachandikire amaomaro chingiti echirange nabwe twakane tukuntokiagacha na nkwagacha rutore baka risk ya abana ere very high asengenchi obochafu amarwaire amaomo around nere ande twakebegete chingiti kyatagete koroma abana change classing korwe twakire ko request rikenengeri kegenderete naende omwete ticha we skuru etako na gutokane government ngo twagachirere na ba support tine government ngo twagachirere lakini ni fain ebirasi biga bisike nigo byagachitwe omwaka w'ekiri bubere na isa na ibere na kurwachinga kecho aborokigwa nao babere bagokorera masomo kuirira abo bisa be serikali kubigikiria na kubiteba koba bitabwenereti asobotumiki asoroboti ruwabotu kwa mapema umutinyoyo ingana yaleto bororo bonge asabwe buli n'abanyakinyiro bonchokana inensemeye. Watoto wako hapa wanatezeka, fuza wamekula watoto hawana mahali pazuri pa kusomea. Watoto kuna wengine wako asthmatic, wanapata shida katika hili darasa. Wakati mvua inanyesha hili darasa, hii shule iko karibu na mto. Sasa mvua ikinyesha maji yanatoka kwa mto yanakuja mpaka yanaingia darasani na hao watoto ni wadogo hata hawawezi kujisaidia. Ekirasi kitayari kiagure ochensemeyemo abana nao bari malia nabo igo nande chingoro chiro echingiti chikoleteki chiro time chikolekana chigosoka kerumo basonyare ko bagokoba bono tukunyurwo tukoboliga twanyore rirube liria condemnation kurwa somo eliti next igago totebinga nkoyo gutore code order ngaya bana bago chikokoraki bago chikoba una nonye eskuru iga kegokolia buya asa masomo okubolia nikukwabe kwa asoboteneri we county ya Nyamira kuwatera koboko enganeye kurwali baga liororo asabana baiga korosia magemabo ankyo etokuboli wero wisas onde bwense orata kato konye atoe no tents abana baito bagendere kwa sababu entati abana baito bachokora matemo lakini abo twerwete toboli na kiga abana gaki njera nere yani mwalo gotokonya kirasi ketokonya abana baito kiagera abana baito bakure nkorobotere getaseni kiagatembe kurega se county ya Nyamira ilitrene nguruko Daniel Ontiri Mwanju murigereria mayanda na magambo nigabwata inse emambia lero ase kinyiro kia ikoma kegotoka esabrocation ya Manyanya ime ye wodi ya Nyamaya chinga kimubire humusacha yomo oyu taramanyikana gwikabono horusigwa Egesima ime na ekyo nege gose Egesima ekyo getabwati amache korengana no mokonyi bomugambi we subrocation yo aserieta Joseph Kinara nigatabuna nigo bamanyite igoro iyo gotoka kubero yu lituko ligoro na gwikabono iga nigo obotuki bwacha kigwe n'abanyanyimbo irikonyaraka bakoenekia egekorekyo oigo nige bikore byo boiti bobotutu kwa bigenda konekwa anene mono ase county ya Nyamira nabayo chinsemo nago tumanye murikito fatika December abanyanyimbo begetaseni kya Nyamira nigo bachakire obotuke maiga yomobere okageire koba oyubo mosacha gutoka kubekire hengoro yegesima ase kenyero kya ikoma egesieri esa procation ya Manyanya erocation ya West Mugirango abwase omobere oyoiga oirwa sengendu yenyagitari enene ya Nyamira. Leo kumekuwa na uvumbuzi wa mwili mwingine wa mwanaume
ambapo tunahofia kwamba aliuliwa na akatumbukizwa kisima cha maji, ambapo mwili umetolewa leo na hujaweza kukaguliwa ndio tuweze kujua chanzo cha kifo chake kilikuwa nini. Omokonyi bw'omugambi bwe sublocation eyo ya Bomanyanya aserieta Joseph Kinaro nigo akwerera ritiko rya igoro magoroba naryo abana abo bare kogosoria ang'ena sengoro eyo baigwete rimisu na rimorioka bagaka eriogi n'obotuki gochaka gokorwa mang'ana yachagete igoro kere mwana binde byare goetansa bikarora ase engoro iga chingi chichiroro neri misuri kabang'usa bakarangiria chitimu chinde kara chiachete gotema kurigereria bakamochikoranga ime yegesime kikiare metu bune gesima lakini machete iyo ime mbaroche egento ime bunegunia ekagera bakarangiria bakangakirwe simi ngacha togaja no muchifu onega kara tuachete gotema mundu agaswa gochimariga bagatema kumureka bakamachikoranga nabo baroche okugoro kwa omonto boigo omugambi oyo iga nigo aenekire buna ase sublocation yaye nigo abantu gwetania babere batamanyiri na bamwabo ase bare abantu mbaro bakageire tari oyomo baborete kurwa ase ebinyorebi ne iga korwe ebinyorebi mene binde biryange toligererie torore gose no mobo gose nande nondoretire nera karutwo katotigarete ase ng'aneye yoboiti ase chinjira chobotutukanu nigo eyamate yomogaka William Nyakundi nomong'ina Jane Mwango korwa ase kenyoro kia bikenene nyabikomu sublocation ya Getare ewodi ya Kiabanyoru ebunge ya Burabu nigo barigetie oboene bw'omwana obo omunyaruka ase rieta Joyce Mosomi oyo okageire buna nigo aitetwe na omoberoye nigo tugutirie ase echaime ase kinyoro kia kura ewodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango nigo eyamateye erigetie ekonywe erio banyore oboene na nigo baroberie omoyiga kwebirero ritiko rya Ijuma ewiki eye Griffin Ocharo omayo nchiri agano mochigo William Nyatundo oyore yanko yane ogenda gochinya Getari gokora postmortem yo mwana osirete oitere tuga arie se bakoroka kura atogete chaime ang'entire on 29th yo motienyo ona otogwata bakongwiga nukoremeru okonge wana tini kwa na isko na ondega igocho inero igocho twabwatirana onsiro chianga onkonye ona timbatiga kina mnendo ni maraga kimonkonye kubwatekana na makweri aya yobotutukanu ase chinchira aho asa matuko abwankoiga nigo omo county commissioner bwe county eye ya Nyamira Erastus Mbui akwanire ayaiga igoro ya makweri ayo ya kwanza ikiwa ile ambayo ni ya karibuni ni kile kisa cha Nyamakoroto ambapo familia moja ilichomewa kwa nyumba. Jambo lingine area ya Nyamaia ambapo msichana ambaye alikuwa anakaribia kwenda chuo kikuu aliweza kuuliwa, na lingine ambalo lilifuatia hapo ni lile la Kura ambapo msichana ambaye alikuwa ameajiriwa katika duka moja ya kuuza vileo pia aliweza kuuliwa na katupwa kwa shamba la majani chai. Aiga nigo amenta na gukurira onde bwensi oranyorekane neri mochori oboiti bwanjira ende yonzi nigo araimokeriwe egetambo keregetindi kerichiko. Msururu wa mauaji ambayo yamefanyika hivi karibuni, utaona wengi wao ni wanawake. Ni jambo ambalo alileti furaha sana kuona maisha na sana sana ya watu ambao ni wachanga zaidi yakipotea kupitia kwa mikono ya watu wengine, ambapo ni yale tunasema ni mauaji, na kila mtu anaelewa hukumu dhidi ya mauaji haina mambo mawili, ni kifungo cha maisha. Chingaki echecho nigo abasemiri abantu igoro yinchira baramenye yomorembe kobwa oboiti. Mizozo haikosi katika jamii, na nyakati zote tukisosana kuna njia za kisheria ambazo tumepewa, zile ambazo tunaweza kutumia ili kuweza kusuluhisha tofauti ambazo tuko nazo.
hivi kwamba kufikia kiwango cha kuua mtu haileti suluhu lolote, ni kujitakia makuu. Na kwa kweli serikali vile iko na polisi vile wako sahihi, ni ngumu kwanza utafanya kitu kama hicho na uepuke kunaswa. Gingo reporter Gatembe kurwase county ya Nyamira, Jefatigad Hisemba. Na nigo byabere biko report gwa gose abantu bakomanyigwa ngaba mwabo niko babere bakurusia magima azichi sababu au mulikito kiripati kobi nigaira chinga kina kurigereria anne muno ase ebikore byanyaka bikone kwa abantu banyaka bagusira amagima chinjira cyo tutukanu abande babo babere bakwerusia magima nabo nonyana boigo abange bagosira bugima bwabo ase tamanyiri gose nigo bayirusia amagima gose nigo baitire mulikito kiripati kobi na mange. Orugongo rwagusirwa wabeire rukwenekio gusirwa kwa magima y'abantu ase misingi au embare bagokwa ase mibasokano ase amaruire kurinde munagetembe nigo tukurigereria bari bakwerusia ubugima bwabo okwerusia ubugima nigo korengana nebikorwa bya bwango bibwato musingi bugutaigwana kurwa nyumba umumuro yomu onywete kinywaji kupindukia akagenda roche ase mugonga na nontimba uchiwaka na basirete wase bikoru byabeire asensemo ya bumachoge burabu umusingi okwereserwa nuria gutatwaru kuigwana nabo igo okungusana na agwechinywomo na kine matukabanga gatwararenga maybe nabwate na stress because aleko gendi pikipiki ase speed ere igoromono na amaru akonywa ase kiwango kire igoro igeto guchikoteya abantu baito ba mugonga nga ekenywachi tabatali itaonye togotiga pungusa na inde onye kubata stress tama gukwana naho yomino egere na limora turakonye muchandeye kunya gotonyora ase tauni itogaiga bona sege korweke umusawo yo osireti ubugima bwaye ase ogwesungi ase waye stima ni gokonyora batwarire umana na mwaye ase omunginoye atamete na kaimo kyage tambuguru yo kwerusya ubugima nyakoita no mugundu gwe chipigipigi rujuma mostara igora lakini ritugo lya chimapiri ni gatobe gako ani gana monyore tanyweta marupa araraire para igoro bakabona nari nasinye tunga kumbe ngonywara maru okoranga ni gabwate birengererie binge sana chugo ari kurara para kunywa akanda mento iranora para okorwabo asensemo ya South Mugirango kubura kwa burendi kwa ireira abantu bande gusirwa amagimabo asugwitwa nabo igo gusambwa asokairu kubibago nabo igaba ibi akemambia nanyore report muberoro tokire ase kenyoro kya mugambi 2 ike report ase ekitengo gya okorobotuki baikire gaiga na enderende barigereri nganke kiagera tumubiro yo gaikagaiga ine ninki getarakorwa gutanga ebikorwa bingabune biga byo kuboru ko bole nabo igo ogoitana ase chinka tumenyete atarengana ini unabona tuirane karo tukurigereria abantu bagweita abange babona abanyina abagaka n'abagaka babe miaka between 40 ni miaka 60 bagwengenda sana nande ntumanyetire ndenge karo monte ikire miaka 40 no obugima bono bwachakire bona atakiri kwebanga byaso obugima ningo otarakora ensemo yaye eritonyore obotoereru nabo igo goteberania kuri burunge asugo chiokeania ebirengo byogoitana bonga muno boiga irege kobekenene ngiringa oboremereri bwakeire abantu tibabwati oboremereri tokorokanga perseverance ese amagima yimu nabira makongo wanyore family mugaka nari no mungina na abana mbabwato kogani kwabo mungina nere nabwato kogani kwaye no mugaka nabwato kogani kwaye lakini amagani ya yonsi pi wanyora nk'abantu abambayikaranse tiamo asobwamo no kubwatana na gwetsinsagia atie oborendi nabo igo serikali ningi tutakeire gokora elio konyora murembe nabo igo kubwatana kwa abantu bonsi arange ebikore binge twararigereri twarorire byakorekanire igo konyora nga aba bagokora obutuki bwabo ekero nkuburigereria saa zingine yani bakobokora igenjera ya keurauro ese kegusinga keurauro igoro mbari go bokora enjererie ebwenerete
no gosemere kwa beiraro buna okobao kwobwanchani ogochamo nabo igoteberenia kuri nubwasio kwaso kwenekia okobao kwobotwereru ngokinie orogongo rwa gusi ngori botere getembe kurwa sekenyuro kya getare ime ya mwacho geburabu e county ya Kisia Marietane nche Gilbert Kobi na ya mate ya Silvia Kemunto oyure omworoki wa obwekirasi ya ikomi ase skuru y'abanyaroka ya St Charles Rwanga ichuni nigo yasokire na kuboria banyaka bagokonywa helikonyoro munyaroko yo uyoberega kubura ase egeka kurwa sobo kolengana mamu mwabo nigo amos kose kolengana mamu mwabo ase dieta Amerika kwamboka nigo anyaraka bagakwaneke buna umunyaroko yo nigasogete litukelemo kurulita anyaraka kwestara anyaraka bagakwirana nigo baboliri abantu bonsi kubobwatesi yabanyaka banyakonyoro mwana yo linda anyaraka bagagocha nakwirana esukuru Samalita nchengoro kumilika kwamboka imanyete nyanjo no tamete no mwana oyo na sidi vyosirete Silvia Kemunto ale form 2 ichuni girls ano mwana inamutigete nyumba nchengaende gasi yane kama kawaida. Ilikuwa ni Thursday. Ngochikoira nangote umwana oite nyumba ngabanya bakabutuko mwana oiteira neti up to now mwana oitana korekana asari nachitekero umwana oyambolete ngandanga report nyanjwa police station nganda asaba gambi nana matangazo nabege tu kanisa Bueno, nchegento naroche kiabete obokong between nche n'omwana oyo ne takole kwenda gotakora buya esukuru nande ngamutei ase eng'encho gotakora buya intagete anale goikaransa osoma atige goikaransa nonye okowatch mono na kubasainie gasi namutebi egento ogokora inwe kende ngiomo okora nyombaga rosie endagera ikaransa chinsa chia okowatch nchiroro tari moikaransete all day kowatch intagete otware time omanye ng'a nki giagerete okagoikera iga omwana oyo ekero ngomokwanera ontebi kanya gokwana enarichi bware komo lakini timwageti but nilikuwa namuongelesha. Abamenyi b'ensemo ya Kiumbu bakobwatirana abanyene chiduka ase gusabongereria echiro ya Kiumbu nigo rituko riarero abanyaka bakoboria serikali kobagachira echiro eyo nigo yaberege gukwanekana ng'anza chinde echiro itebwati endemero gosiri bagalisa ine sobo gachiboranyaka bakwanekwa kulinda banyaka bakwanekwa na endemero nero isaine na kwera ngambu yamona chesomora ibwen somuskuri Samuel Ruto kurori baga echiro eyo konyaraka bage kwagachwa nigo babolirie kobwatirana egati omujumbe webunge nyari bari chache omuske Sairi Chanda nabo igo gavana we county ya Kisii Mweske Paul Simbarati koyanekia buna nkogagachirwa bari echire yo Njege ndonara komenta ngena asaye tari yake na ariyo toko rodanga wana gavana tokonyo tuagajira asaye kera obori motari nzao kabore obore momento tokujari uchingoro egere asaye isane kiagera tokone wadenga saya yani buri muboisa ini no buri mabakora take boisa okoro kunsense kuruke ubu iko nago kirekero narorire nga oy president yetu yato chariri nane ngo toreterere echiro ya modern iga twagokire buya sana senyenche chiro ngocha gochereke umbuga iga na intwe mbura yato itire mono twaira neri president yetu mbia mana so toretere chiro keumbu bosaba na bangi na bamtori bagato bwateri nane chiro kora sunare tikare stokora aiga stuteneine kurukare igaringe asatengira sing'encho ye chiro ekuruku open air no chiombe chia kaonerigwe ne chire nengo korekana yale ngororo and at some point abana bakinete karabu na inche na abande no tuaga akiru mupira ga igoli bageri ndimanyekaine
naende nanyorete ribaga riogoserve ase county council yaito ya Gusii buno mukansora asaya iga rikire ng'a ase records tie council echi chiabete handed over gochia ase county iga rikire ng'a Gusii County Council reserved for open air market ige space nero obusete nero ntwabwate chiduka chiarenge ga chikarusigwa egekogera ikanso by then goyatagete a modern market ya sabantu bonsi bakobo lakini tiratokonye ye bono bunire nkeiga tiratokonya abantu bake ubuna bange abanyabiasara na bange igotogwaka ngambia mono ase serikali yeito ya His Excellency President Ruto aso korwa chibese chikwagache modern market na intugake umbu abuna molero chega structures chonsi piga chitana ina bole mubono bonene tutagete a modern market iraisane abantu baito bonsi bake umbu igo gutogote babuna abana inji bake umbu ntuntu bwato bulemo bwe market tairero bwachaka ebine bintu bya betororo kurwa 50s tumurigereri tukoria lero nigo ensi ya Kenya ya bwatrana amo nensengima liko chengerali tukori bande limanyikata buna International Identity Card Day na nigo bono omwasiri bobulendi bweme homo ske Onesimus Kipchumba Murkomen moliki wewe isara yobulendi bweme Dr. Raymond Omolo na boygo Professor Julius Bitoke oyole mwasiri o Migration and Citizen Services banyakoba bakubolia aba Kenya kugendera kwelikia asobonge na konyo ibande banyakoba konyora bokorera kurwase serikali irombejo yabarayi be serikali nigo yaringe ase enchinse amoche county ya Homa Bay ase ebikaro manyikirete buna jukwaa la usalama ebi byaberi bigeko ikogendera mseyo burayi bwaye muwasiri bobulendi bweme musika Onesimus Kipchumba Murkomen. And we have also our PS for citizen services, immigration and citizen services. And the very reason why he's here is because this is a very important day. It is Global Identification Day. Is it called Identification Day? Yes, Identification Day. Yeah, and this is celebrated globally. And after this, we are going to 1 hour before we start our Jukwaa process to celebrate this National ID Day. There are so many people. It's estimated that over 1 million people in Kenya of adult age. And I'm not talking about those who have just turned 18, 19, 20. I'm saying people who are 30, 40, who have not taken ID. It's estimated that over 1 million people are just living within Kenya without ID. Therefore, they cannot be employed, they can't get share, they cannot vote. There are so many rights they don't exercise and the benefits they don't get from their own country because they don't have national ID. And it's important that we emphasize this fact and ask many Kenyans to work together to make sure that everybody gets their is identified so that they can get right services. The discussion we are going to have with chiefs and assistant chiefs, who are actually the chiefs are the ones who play a critical role in recommending persons for identification, is that this exercise, they must walk around all their locations to identifying these people and helping them access these services, including those who are vulnerable, like persons with disabilities. Some of them are just being hidden by family members and they are not recognized and identified. And chingagi checho mwancho mo ligerali mo skamrukomene nigo aene kibuna nigo banyanyimbo barachi kwanyorera chigali cyo bakoreli ase amatuka makale bosyo ase kugosesa kwanera amakongu ao abanyanyimbo bagwetera chingagi batabwati chigali ase mirimo yabo tambe. We have also issues of land. I'm going to engage Minister of Lands, and it's not a problem of here alone, it's across the country. We have a big problem. These problems of land are causing conflict in the society. I am glad also to note to you that there is ongoing procurement process that has stalled over time. We thought we would have finished now of leased vehicles. We were targeting 3,000 vehicles. And with an eventual a greater plan of, our plan was by end of 2026 to reach 5,000 so that we can distribute. And we understand your need completely, 100%. We know that some officers here are sacrificing a lot. And I have also noted with utmost concern that those who are crossing islands and coming back are actually spending more resources than
any other person. And I want IG again to you take note of that so that in your operational support of the police officers that be put into consideration. And also Ngao PS will take consideration of also Ngao officers when they are doing their job to and from the islands. Thank you, IG. On the issue of mobility, therefore, the procurement is going on. Na tumeambiwa mambo mengi sana. Yeah? Muliona ule mama aliongea alikuwa ACC. ACC wapi huyo mama alikuwa hapa ACC aliongea vizuri sana. Madam, thank you very much. Sasa imagine huyu mama sasa anatumia bodaboda kwenda job. Na zamani watu walikuwa wanajua Dio amekuja na Land Rover ya Dio. Lakini siku hizi Dio anapelekwa na bodaboda. Si ati ni mbaya, lakini Dio mama amekalia bodaboda nyuma. Na mtu wa bodaboda na gukorera mugavana bwa county ya Mombasa Omuske Abdulswamad Sharif Nasir nigatebera muna nigo arinko yo mobo ase bali baringe kuseba begete omukia kwane kya buna serikali ya prod based ngorasi gwere kakwana litikolia lero ime county ya Kirivi Swamad boigo nigatebera muna amagendera manke nigaberega kwane kigwa kubatakana amohno korozi gwa serikali ya prod based boigo Swamad nigabolia ose niga aenekia muna nigo babwate ekerenga kigo chikobwatisha murayi bwense Omuske William Samoei Ruto wika omwaka wa 2025 na gwetani. Lao tungelikaa kuanzia Disemba mpaka leo tukawa tunatusiana, tungelikuwa leo hatujafungua nafasi za watu 50,000 kwa pale. Pili, Your Excellency, angalia faida na furaha ya watu kufanya kazi pamoja. Ndugu yangu Gideon, ndugu yangu Hassan Ali Joho, under your guidance, hawa waungwana watu walipoona ya kwa hapa maradhi, vumbi, watoto wagonjwa kila siku, watu ambao kwamba wamezikwa, wakasema ya kwa lazima serikali kuu, serikali ya county, watu wakaweza kushirikiana, wakakukonsult. Leo hii nawapatia kongole ndugu zangu wawili, and I congratulate you. Hakuna hata peni moja la serikali lililotumika. Leo tuna makilomita ya lami ambayo kwamba yako hapa. Jameni, hii afya yetu na ndimi zetu, tukae tutukanane ama tuweze kuwahudumikia nyinyi? Ndimi zetu tukae tuwekeane chuki ama tuzidi kupendana? Ndimi zetu na nyoyo zetu tukae tuangaliane watu wetu kwa huruma ama tukae na kuangalia watu wetu na kwa hadaa? Sasa mimi unajua, mimi kulikuwa na mkutano ule wa chama chetu cha ODM kuunga mkono wa broad based. Your Excellency, leo acha niseme mbele za watu, mimi kama kiongozi wa kwanza ambao niko katika ile Central Committee, mimi ndio yule wa kwanza nilisema I want it on record ya kwa hii broad based tuendelee na lazima tuweke sahihi. Tukifika katika KICC nikaa mmoja wao kuweza kunegotiate zile 10 point agenda, nikakaa na tukaweza kuiweka ukaweka sahihi. We are in this broad based to stay. Usisikie jambo lolote. Manjwa umo rigerli ko ikrabo na to ko ransa megen tangani ya kionga chinsa ibere sensama ya kabere niko to chikanda semelia yo kamenya opo ya kabachenu ase to ko chikanda ko to ko rigerli amange anmono igoro yobachenu to ko batana mono nyikitari ko ase nyikitari wa defeat el center Dr. Kena Mose Onsarigo igo to ko chiale jeni gongor ko haruni to nyingiri ko ransa memenyelio nigo to batana Ruisan Makoli abo igo ensema ya transmission nigo akorwa dijats nigo se Kevin Ongeri. Magaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana mazu, mangina ninjo. Unyangora mang'eng'a akang'eng'a chia musiori ene nkwana eregatie umunyari bali no mubasi ngaki bali kubuna endemero bali kubuna obubui bwange njogete igabona unyangore nabang'eng'etere ndi chia musiori nkorwali bo basi akang'eng'a chia musiori ekagera rende chigachaka igo nigo unyangori gerwanirete ekoro mubasi rende ine ngane bwate kaina na mangana ali amakoro abwate na babasi na banyari bali unyangore nere nere nyari bali unyangore kamba nane no yobona musiori bona onere no mubasi nere no muntu bwetenete senge njogete bona bataka gutiema na rende chinguru unyangora mang'eng'a akang'eng'a chia musiori.
Bagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo donome, ninjo manana man, ninjo bangina ninjo. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills iluko ya buatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tempo abo bago kolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bago tebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asiko babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase ou MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuligo musongo eyuerange ne duka Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.